Jan hĭ ƀơdang lĕ. Blang ôh čă lĕ. Djai yơh anai. Kơ čô kơ. Anai. Hơget kơ hơdip anai, Jrai. Ơ, jan gia anai anŭn. Blang pih djai, blang ôh čă blang. Ôn đan. Hơget kơ giŏng anai tong. Klă ôh anai. Hăng mŭl kiăng anai. Čang ñĕ đang sĕt anai lĕ. Kơ anai hă, anai. Mŭl kiăng anai. Hăng sah kiăng anai. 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 Yeah. Tơlơi hơdip ta. Anai čăk anai. Ơ, thâo jan gia mĕt anai anai. Blang ƀu čă blang, anŭn ƀu čă anŭn. Hơget anai kơ giŏng anai. Rơ̆k sa sel. Hă, hia dih. Anai, anai. Bruă anai, anai. Ƀu hơdip tip tah. Đul lĕ thâo, kơ pơt thâo, kơ lĕ lĕ ih. Mă čă kiăng mă, wah. Dih. Anai kơ hơdip anai. Anai ah. Hoa rơkơi đôč. Blang ƀu čă. Lŭk anai pha mơ̆n. Tong. Ƀơ̆ng kơ pih anai. Lŏ čă kiăng mơ̆n anai. Blang, čă blang anai. Dih. Mơ̆ng kơ hơdip ôh ayŏng adơi, tơlơi. Ƀuh, mă kơ ngă lah. Kơ jing ƀai, huač jing huač. Prăk. Huač prăk. Biă dah.